Bai sakadi je nini o je boundary swbaijakmani, je oro o nono lama sekmani rok, obo tangwi obo hai patimung wngkha nini oro? Obo hinkai to, anmo agini simi ang paiphuru simi yango kunu lama kwrwi do. Lama kwrwi tolsindar rok phaiwi sui ri phaikha, o kinar hoiten sui ani 2 gonda. Abo suman pore ang tongkha, halokha, wngkha. Hwnkhe halok phano ang norok tang phaiya tongkha, rang puisa rok bo kwrwi bwla. Aboni pore o Buddha Debbarma song kok sao, "Nwng mo wngkok gra di, abo to yang twi lama ri gra di. Gari gora lai duro, wngkok lai duro, manwi khwnwi bangkha nani ri toni gra di. Nono nini jaga nwng 2 gonda, 2 gonda nono supung toni gra wano, ri ri wano, nwng yang twi himna ri gra di." Hwnkhe ang gosiya tongsoka, borok meeting khaio, swngchar khaio, dagogo phaidi hinwi hwnkhe phaio, ang gosiya. Atimang, atimang, hwnkhe okra chakra bwle, olo khe ang bo baida mankha do akon hinwi ma rikha ta, hinphano tongra si tong hinwi. Aboni pore hwnkhe ko tabuk o chitoni jaga no khe ano ri rikha, o lamani ojon khlaiwi. Hwnkhe ani no khe bo yang lama khlai himwi tongkha ta. Hwnkhe tak si tokha ano bejal. Case riwi tonwi rikha. Hwnkhe ang ta hino case o dol bachai tongna ba, ani jaga ang achuknai le, ani kagoj potro jotono thik tongo, kunu yang twi lama kwrwi, pocha o tongo, map o bo kwrwi, doli bo kwrwi kunu jaga. Ani jaga ang achuknai ta, ang buini jaga nahaya bwle, buini jaga ang boundary riya. Hwnkhe ang tangmani khe bokhokjak tongna ba, khaijak tongna ba. Bokhok ma khe bo din bokhok omo? Bokhok mani, adino ang tam bar se ma adino ang GB thango. Koi tarik se, 21 tarik de wngkha. Tam bar se wngkha ang pok tongkha. Do kok kwrwi. Bwswk balok khwnam na? Ene puila rimani tahsildar rok phai sui thang paikha. Sonibar ni no, mo sonibar ta. Sonibar ni no ri thang paikha, hwnkhe ang saring di khai ri siga mothobwi. Hwnkhe sombar o khai ri baikha mo pura kolokma. 2 din kamla nangkha. Atwi ta. Hwnkhe sombar ni no, mongol ni no mo gothona, mongol ni no swbaijakha. O dino khe mo swbai phaikha ta. Hwnkhe ang khai udi khai mang da khaijak tongnai, ang khai nok tangwi tongsinai, o twi mang, o twi mang dorba hinwi dolo tangan tangan hinwi mangno ma tangya khe kwbai kiji khlai ma tongo. O nok tangna bagwi ang amtwi ma khaikha ta, hwnkhe tei chiton bo jala hwnkhe case ri tongo. Nini kagoj bai ki to tong, je lama rinani rok hinwi o kagoj o se to tong. Kun swijak kwrwi sir, nok nai mano ani kagoj potro. Nai tak bwskango phunuk ri mano. Doli bo tongo, pocha bo tongo. Doli bo tongo, pocha tongo. Map bo ani kun lama kwrwi. Hingke tabuk khe borok hingke lama sano lama tongo, 10 foot lama tongo, bodo ta khaidi, yang ukulung borok hai ta. Hai ang da bongno jaga phalba, borok sabon thani pai, malik, borok paimani malik o thangtung ta, dorba khaitung, saitung. Tang ang bai bo borok dorba ba, anjak ba ang nahanai bile. Nono phal kwlang phuru hwnkhe 2 ghonta phal kwlang na? Abo kunu lama kwrwi o jora o? Ehe, ang paima khe iko Bojendra Debbarma thani pai. Bojendra Debbarma thani nwng paio? Bo hwnkhe iko bihik khe Mwnai Sorani, oro no Gurkha bosti nok. Bini bihikni mungwi khlaiwi ano phalkha ta. Amtwi khe mo o area o bo phalo ta, amtwi ta bo amtwi jaga phal ta dalal khlaiwi. Acha, acha. Hwnkhe tabuk hwnkhe nono boundary rok swbai rwkha na? Swbainai rok khe sabo abo? Swbainai hwnkhe ko Buddho ni jaga painai. Bini mung tamo? Bini mung tamsi Tripura hin samani ang si siniya ko borokno. Kwtal siko khaimani. Oro phano kwtal siko jaga paiye. Jaga paimani. Borok tok tong phaiya, o bara tongnai rok tong tong ta. O bara tongnai rok pura malik hai khe ta. Bok se bisi kebeng kebeng jesa bono sao. Bara tongnai rok? Swkang ang boundary riphuru bo bono para borok thangwi nungwi naharo domok rio. Ngai ta khaiphuru ba tini borok bisi ur, ur, ur. O swkango phai thang paikha borok, kaisa eko media phaiphuru bo borok mangse logini kas kakliya bong mangse oro khe salai tongo. Ang se wngwi sahorwi janogwi wngwi borok chini khanaui khobo khanaui phaikha. Dok phaikha hwnkhe sawana ang bai se salaina, borok bai se ur ur, borok bai se bisi ur ur salai, borok kokno nangkha. Abo kunu kisu action khailiya. Hwnkhe ang mudi khe nila khai tongna khaijagwi. Nwng thana rok le case rikha nini boundary swbaijakma twiwi? Thangkha, case khe ang application khe to riliya, bukhuk bai thang saimani, abo court si nainai, court o se thani hinwi ano sir song sai horo. Hwnkhe ang court o thangkha, court o thangwi application rikha. Hwnkhe abo emergency no borok bai heno narakha, joma rikhe lewano hinwi, aro ani kaisa borok tongo ta. Bini abo bai hen tangwi thangkha. Hwnkhe taksa jate court ni kunu phaiya kho. Phaiya kho, notice bo phaiya kho. Notice bo phaiya kho. Nwng tak tam sana muchung ni je jaga pai, obo hai khe jaga sekjagwi tongmani tam sana muchung? Ai, ang aswk kosto khai jaga paimani, ang mana nangnai ani jaga. Nini mung hwnkhe? Ani mung hwnkhe Jorna Debbarma. Jorna Debbarma. Nini mo tam para mo jaga ni? Mo para to kwtal ba. Chwng khai jesa wngkha wngbo Ginger Hotel ukulok himwi se sajak bo. Ginger Hotel ukulok hwnwi. Para ni mung kwrwi kho? Para ni mung khai kwna. Hai phano ang sai se maya to para mung chwng Khejur Bagan bo hino. Khejur Bagan bo hino. Ati hingke bo o online twi manwi rok phai ta. Oh, Khejur Bagan khe. Mo actually Jingjal Hotel ni ukulok. Oro forest rest house gana o. Mo Agartala. Agartala. Thana hwnkhe mo bobo khobjak? Thana iko monta. O ILS ganani. Thana ni mung tamo? Thana ni bung bo, o wngkha no khobjaknai abo rok bang saimaya bwle, aswk tong sukya oro. Iko ILS gana. Emne oro tong na? Kom no tongjak ta thang waisa, khai tong tongjak ta waisa waisa khai. Kumphuru tong, kumphuru tong. Bwrwi saichungwi teibo phan manjak kha ta. Ya swbai sukruk khaini rok. Tong phano to ani to kwrwi bile. Borok sabo bai bo sabo thani pai amtwi khai dalang khai de phaljak kana tam khai kha abo to nalena nangnai bile. Tobo nini kagoj potro hwnkhe lama kwrwi? Kwrwi. Lamani kunu order kwrwi? Lama hinwi kisa phano kwrwi. Puila suphuru bo o lama o swkchak khobwi kina khobwi nano sui kalango. Sunai khe sabo su? Tahsildar rok. O tahsil no si sino? Aborok oro posting rok kwrwi khna balok thangkha mo jaga paimani. O tabuk je oroni tabuk tahsildar kwtal borok bai le nwng ma malaikha? Malaikha. Tamni sa borok? Borok bo, ai bo, borok phai no sui thang pai khe suya khe ang rio sonmani no. Bo bo kwrwi ta, kwrwi ba kwrwi sa ta. Lama kwrwi sa o? Lama kwrwi. Tahsil ni report o se lama kwrwi hwnkhe tabuk nini o nok ukulok ganani borok rok je jaga painai rok borok khe lama tongo hinwi sao. Tongo hinwi sao. Khe tahsil ni kok no se borok naya. Nahaya. Tahsil khe lama kwrwi sao se borok khe lama tongo hinwi sao. Hwnkhe a sorkar kok nas nangliya ta. Acha, nwng tahsildar bai chwngno malai rwmano? Mano, sir.